Poème numéro 252. Aurores boréales. Les aurores boréales du grand nord, magiques et brutales, dans la nuit diffusent, sous les voiles bigarrés, de leur lumière profuse, la beauté en nos cœurs égarés. Éblouis par leurs vers, aux nuances infinies, les hommes à découvert clament émerveillés, oui, à cette féerie, grandiose cérémonie. Et, à fréquemment en rêves en voir, Inac l'inuit, pressant venir son soir. Alors, dans la solitude, il demeure, grand avec le ravissant, cette quiétude de sentir l'heure, dans l'igloo au sec, de s'éclipser arriver, semblable au vieillard qui ne désire plus se lever, sûr de l'imminence du départ. Poème écrit par Philippe Parrot le mercredi 8 mars 2017.